Imaynalla ñañachay Anaís Palomino. Allinllachu Urpi? Imayna kachkanki? Allin kusisqa kachkani. Chayaramunkanki saw. Arí. Ñañay, may imaynata apakamusunkichu? Waynaqa warmi kachkanki icha? Mana. Warmiqa allinta kayna nakuna puchkakuna, Allinta tijikuna. muyuchisqanki, ah? Ni, Allinta puchkakuchkani. puchkatapas muyuchisqanki. Ñañay, kaynatam puchkakuna kay llaqtanchikpiqa punchupaq, llikllapaq. Ah, kusa. Allinllachu imaynallam ñañaykuna, turikuna. Imaynallam llaqtamasikuna. Kay tarikuni ñañachanchik Urpi Camacho Abanquina. Aw. Arí, Huyu Apurímac. ñawicha, huyu ñawicha, verde ñawicha, puka uyacha. Arí. Ñañay, kunan punchawmi yupaykunata yachasunchik. Arí, yachaykasunchik ñañachaykunaman, turichanchikkunaman. Arí. Imaninku llapankupas riki tapukunku kay runa siminchisqa allinmi. Manan, manan chayna millamillaychu, aswanmi allin. Chaymi kunan punchaw ñuqayku yachachisqaykiku. Hoy les vamos a enseñar a contar en quechua los números, ñañay. Kusa, ñañaykuna, turikuna, hermanos, hermanas, hoy vamos a aprender un poquito de nuestro runasimi quechua, números en quechua. Arí. Números en quechua. Uno en quechua, ñañay. Imantataq unuqa? Uno en quechua, huk. Huk. Kusa. Kusa. Iskay. Iskay, dos. ¿Ah? Kimsa. Tres. Ah, kusa. Chaymantaqa yapamuy, yapamuy, ñañay. Cuatro. Tawa. Ajá, tawa. Runasimichapi puntaykasunchik. Ari. Puntaykasunchik runasimichapi. Ari. Hinaptinqa, qallaykuy, qallaykuy, hukchatawan. Cinco. Cinco, ñañay. Pichqa. Pichqa. Suqta. Suqta. Seis. Ay. Qallarim, qallarim. Siete. Runasimipi apuntamuy, yaw. Kay puchkaywanpas qurusayki. Siete. Qanchis. Qanchis, siete. Ari. Y qanchis, pusaq. Pusaq, ocho. Isqun. Nueve. Chunka. 10. Chaykunaqa aswan más ratutay. Huk, iskay, kimsa, tawa, pichqa, suqta, qanchis, pusaq, isqun, chunka. Añaña, kunan punchawmi yacharunchik sumaq yupaykunata. El día de hoy hemos aprendido los números en quechua. De a poquito aprenderemos este dulce idioma de nuestros ancestros. Kusa, hinallataq ñañaykuna, turikuna, llaqta masikuna, ama qilla, ama llulla, ama suwa. Ama llunku. Icha llulla kachkanki. Mana. Qilla. Mana. Kayna puchkakuna, puchkakusunchik, tijikusunchik. Imatapas ruwayta yachasun warmipas, qharipas. Ari, Kusa, ñañachay. ñañay. Ari, irqikunaman yachachisunchik. Hinaptinqa turiykuna, ñañaykuna, napaykuyninkuta apachimuykichik kay kusa, kusa kay tukuy sunquykuwan, kay yachanchik Urpi Camacho, yachayki sumaq sunqu, Anay Palomino. Kay kamallayá, qamkunalla allinlla, sumaqlla. Tupananchikkama, Kawsachun. punchawkama. Kawsachun runa siminchik. Kawsachun. Kawsachun Perú suyunchik. Kawsachun. Kawsachun Ayacucho, Apurímac, Andahuaylas, Huancavelica. Kawsachun. Tupananchikkamam.